Mae pwysigrwydd porfa yn amlwg I bawb. Does dim amheuaeth mae porfa ydy'r bwyd rhata yn aml iawn mwy effeithiol I fwydo I anifeiliaid fferm. Ac oherwydd hynny, wrth reswm mae cael y borfa iawn a rheoli'r borfa yno'n iawn yn bwysig iawn os ydych chi am ffermio'n llwyddiannus. Un o'r pethau mae rhaid ni ystyried wrth reswm ydy pa fath o borfa sydd eisiau ac wedyn sut mae creu a rheoli'r math yna o borfa yn y ffordd mwyaf effeithiol. Sem amheuaeth bod porfeydd a porfeydd I gael. Mae rhai yn gynhyrchiol iawn, mae llawer iawn wrth reswm yn cynnwys rhywogaethau llai cynhyrchiol a llawer iawn o chwyn ac felly wrth reswm fyddan nhw byth yn cynhyrchu gymaint o fwyd na bwyd o'r ansawdd gorau i'r anifeiliaid I bwyda. Beth mae rhywun yn edrych amdano mewn porfa? Wel, wrth reswm cynhyrchiant ydy'r peth pwysicau I ddechrau. Mae rhaid cael cynhyrchiant mawr dros gydol flwyddyn, ond hefyd cael y cynhyrchiant yno dros gyfnod hir o'r flwyddyn. Hynny tyfiant, nid yn unig yng nghanol yr haf pan mae pob tyfiant yn debyg o dyfu'n dda beth bynnag, ond tyfiant yn y gwanwyn cynnar, tyfiant yn yr hydref mwyn ymystyn y tymor tyfu cyn bellter â phosib. A sem amheuaeth bod y rhywogaethau gorau o borfa yn medru gwneud hynny'n rhwydd. Ar ben hynny wrth reswm, mae rhaid cael porfa sy'n mynd I ymateb yn dda I fewnbynnau fel gwrtaith. Ac eto mae'r rhywogaethau gorau yn medru gwneud hynny yn llawer iawn gwell na llawer iawn o'r rhywogaethau mae rhywun yn ei weld yn gyffredin mewn hen borfeydd yn enwedig. Ac ar ben hynny wrth reswm, un o'r pethau mwyaf pwysig ydy ansawdd neu'r maeth mae'r tyfiant yma yn mynd I gynnig. Mae rhaid bod cymryd â phosib o ynni, mae rhaid bod o fewn reswm cymryd â phosib o brotein, a hefyd mae rhaid cael gymaint o'r maetholion eraill fel magnesium ac yn y blaen sydd mor hanfodol bwysig mwyn cynnig lefel iach sy'n cynhyrchu yn dda. Ac felly dyna'r ffactorau dyn ni'n edrych amdanyn nhw mewn porfa, a dyma'r ffactorau sydd yn mynd I gael eu cynnig gen y mathau gorau o laswell, a meillion ac efallai hyd yn oed mathau eraill o blanhigion mewn rhai amgylchiadau hefyd. Y dewis ydy hadu gan amla yn y gwanwyn, sydd wrth reswm yn tueddu fod yn dymor naturiol I hau ac I hadu, ac wrth hadu yn y gwanwyn mae o'n galluogi'r hadau sefydlu'n gryf dros yr ha, a mynd I mewn i'r gia nesaf wedyn wedi sefydlu'n gry, wedi cadeirannu allan yn achos y glaswelltydd, ac wedi creu y ffynonell yma o stolon neu goesynau sy'n rhedeg ar hyd y ddaear yn achos y meillion gwyn. Ond wrth reswm un o'r problemau wrth ailhadu porfa yn y gwanwyn ydy bod rhywun yn colli cynhyrchiant o'r tir yma dros gyfnod y gwanwyn a dechrau'r ha sydd yn medru bod yn gyfnod pwysig iawn yn enwedig ar unrhyw fferm sydd wedi stocio yn drwm iawn. Ac felly'n aml iawn mae llawer iawn o ffermwyr yn gorfod ystyried ailhadu ddiwedd yr ha neu ddechrau'r hydref, achos erbyn hynny gan amla maen nhw wedi cynaeafu'r silwer ar gyfer y gia golynol, maen nhw wedi cael y rhan fwyaf o'r defnydd allan o bori'r porfeydd, a mae hynny wedyn yn creu falle cyfnod lle mae'n ychydig bach mwy o lacder, chydig llai o bwysau ar y borfa, a mae hynny'n creu cyfle I rai bobl ailhadu ar ddiwedd yr ha. Y broblem wrth reswm ydy bod hi'n bwysig peidio gadael hyn mynd yn rhy hwyr. Mae pobl yn enwedig yn y blynyddoedd diweddara wedi cael hydrefoedd cymaru'r fwyn, cymarodd gynnes, wedi mynd I mewn y mis hydref yn ceisio ailhadu pryd hynny. A o ddifri mae hynny'n mynd yn hwyr iawn. Mi ddyle bod rhywun yn edrych ar ddiwedd Awst, dechrau Medi, pan mae'r ddaear yn dal yn gynnes yn dwym, pan mae'n ddigon o lybaniaeth i'r hadau gael egino a thyfu'n gynnar, ac os ydy hynny'n digwydd wrth reswm, mae rhywun yn mynd I gael sefydlu cry yn yr hydref dros y gia fel bod y borfa'n barod i'w defnyddio wedyn yn y gwanwyn. Mathau o laswellt neu feillion mae rhywun yn ei ddefnyddio erbyn hyn wrth reswm yn rhoi dewis eang iawn, ac mae'n bwysig bod rhywun yn gwneud y dewis priodol, ac oherwydd hynny mae'n bwysig iawn cyfeirio at y rhestr sy'n cael ei gynhyrchu'n flynyddol gan NIAB, y National Institute of Agricultural Botany, ond hefyd gyda chymorth hefyd Hybigi Cymru a Deri Co yma yng Nghymru.
Be sy'n digwydd ydy, os ydy bridiwr yn bridio glaswellt neu filion newydd, mae nhw wedyn yn gorfod rhain ymlaen i gael eu profi. Achos os nad ydyn nhw'n medru dangos bod nhw cystal neu well na beth sydd ar gael yn barod, fyddan nhw wrth reswm ddim yn cynnig dim byd newydd i'r diwydiant. Ac felly ar ôl cyfnod dwys o brofi, mae'r mathau gorau yn gwneud y rhestr. Ac mae'n rhaid felly i ni ddefnyddio'r rhestr yma mwyn sicrhau bod ni yn cymryd mantais llawn o'r holl waith bridio ac yn dewis y mathau mwyaf priodol ar gyfer yn anghenion ni. Felly sut mae modd i ddod â'r rhywogaethau a'r mathau mae mewn i Porfa? Wel, mae yna ddwy ffordd yn y bôn mae rhywun yn medru ystyried. Un ydy ailhadu yn llawn, hynny ydy full reseed. Mae hynny'n meddwl bod rhaid i ni ddinistrio beth bynnag sydd yn tyfu yn y cae yn y lle cyntaf, uned drwy aredig neu drin y tir, neu falle wrth chwistrellu gyda rhywbeth fel glyphosate, Roundup, fydd yn lladd yr hen dyfiant ac yn galluogi ni wrth reswm i gael cychwyn glân i ail ddechrau'r broses. Y dewis arall wrth reswm wedi ceisio gwneud rhywfaint o'r gorau o beth sy'n tyfu'n bresennol ac falle dod â hadau mewn i gynyddu y tyfiant o fewn y Porfa hynny. A mae hynny'n meddwl rhyw fath o ailhadu rhannol ar sy'n rhyw fath o driniaeth ymlaen llaw fel torri'r Porfa yn silwer sydd yn agor bôn y Porfa i fyny. Mae hynny'n creu falle cyfle i fedru rhoi hadau mewn yn y mannau gwag. Neu ar y llaw arall wrth reswm mae modd defnyddio driliau arbennig sy'n mynd i greu falle rhes neu stribyn i mewn yn y cae ac yn gadael yr hadau i mewn yn y sefyllfa yno. Gan amla wrth reswm mae ffermwyr yn mynd i ddewis ailhadu llawn achos mae hynny'n eich galluogi chi waredu'r chwyn, hefyd falle i oresgyn problemau yn gysylltiedig â strwythur y pridd, achos mae'n aml iawn mae pridd ar dir glaswelltir oherwydd stocion drwm, oherwydd peiriannau, maen nhw wedi creu problemau dros yr amser ac mi fyddai'r rhyddhau y strwythur yno a gwneud y gorau o strwythur naturiol y pridd yn rhan bwysig iawn o'r broses i ddechrau. Wedyn wrth reswm mae yr edrych gan amla yn mynd i fod yn rhan anenghreidiol achos mae hynny yn galluogi chi gladdu'r hen dyfiant, mae o'n galluogi chi greu gwely glân wrth drin y tir hefo oged a ffeiriannau eraill ac wedyn mae o'n rhoi y cyfle i chi gychwyn o'r newydd. Mae ffrwythlondeb y pridd wrth reswm yn bwysig iawn. Un o'r pethau mwyaf sylfaenol ydy lefel y calch yn y pridd. Yn aml iawn mae priddoedd yn y gorllewin ac yng ngogledd y wlad yn medru bod yn gymarol asid oherwydd bod y glawiad mor uchel, oherwydd bod hefyd y pridd yn tueddu bod yn naturiol wedi seilio o'r sial a mineralau o'r fath, mae'n gallu bod yn eitha asid ei hun. Felly mae'r rhaid sicrhau bod y pH wedi godi yn ddelfrydol i lefel o 6 neu'n uwch na hynny ar gyfer Porfa. Ac mae'n rhaid felly meddwl ymlaen llaw, fel arfer wrth reswm mae rhywun yn trin y tir ac felly'n defnyddio calch ar y tir ar ôl i drin. Os di rhywun yn mynd i ailhadu'n rhannol ac ddim yn mynd i drin y tir, wrth reswm eto mi ddylid bod y calch yn cael ei roi ymlaen falle'r tymor blaenhorol mwyn iddo fo gael amser i gael ei olchi mewn i'r pridd a gwneud ei waith a chywiro'r pH. Ar ben hynny wrth reswm mae'n rhaid cael ffosfad a mae'n rhaid cael potas. Mae'n bwysig bod rhywun yn profi'r pridd, mae'n bwysig bod rhywun yn sicrhau bod index y pridd yn 2 os yn bosib, ac mae hynny'n meddwl y dylid bod rhywun yn ystyried defnyddio efallai rwle rhwng 20 a hyd yn oed pan mae'r index i lawr yn 1 neu 0, cymaint a hanner 100 kilo o'r un o ffosfed a potas fel rhan o'r broses ailhadu, fel bod nhw'n cael ei defnyddio ar y pryd mae'r hadau'n cael ei rhoi i mewn yn y tir. Felly, beth ydy'r rhywogaethau fydden ni'n hoffi gweld mewn porfeydd? Wel, heb unrhyw amheuaeth, y rhywogaeth pwysica ydy'r rhigwellt sef y reigras. A gan amla mi fyddwn ni'n edrych ar rhigwellt parhaol sef perennial reigras, achos dyma'r rhywogaeth sydd yn medru cyfuno'r holl rinweddau, y cynhyrchiant, y tymor hir o dyfu, yr ansawdd maeth a hyn a'r llall ydyn ni'n chwilio amdanyn nhw, yn ogystal â medru gwrthsefyll pori, gwrthsefyll torri, yn eitha llwyddiannus gyda'r rheolaeth iawn dros gyfnod o nid yn unig blynyddoedd ond mewn rhai achlysuron
degawdau hyd yn oed. Felly mae gwaith bridio wedi mynd ymlaen ers ymroni gan mlynedd erbyn hyn yn Aberystwyth ac mewn rhefydd eraill wrth reswm yn y wlad yma ac yn eangach yn y byd. Ac yn ystod y cyfnod yno, maen nhw wedi medru dod i adnabod pa rywogaethau a pa rinweddau yn y rhywogaethau yno y maen nhw'n medru targedu mwyn datblygu rhaglen bridio. Ac yn enwedig dros yr 10 mlynedd ar 20 diwetha, mae'r cynnydd flwyddyn ar ôl blwyddyn wedi bod yn sylweddol ac mae'r mathau newydd fel Aberwolf enghraifft sydd wedi bod ar y farchnad ers dim ond 19 mis erbyn hyn yn cynhyrchu falle 20, 5 ar 20 neu hyd yn oed 10 ar 20% yn fwy na'r mathau oedd ar gael yn yr 80au a'r 90au pan oedd enwau fel Aurora ac felly Cropper a hyn a'r llall yn gyfarwydd iawn i'r ffermwyr. Tu allan i'r rhugwellt parhaol, mae'r rhai ffermwyr wrth reswm yn mynd i ddefnyddio rhugwellt Eidalaidd sydd yn borfa cynhyrchiol iawn ond yn byw am gyfnod byr iawn ac felly mi fydd rhaid adnewyddu hwnnw bob yn 2 neu 3 blynedd ac mae hynny wrth reswm yn adio at y cost ond mae o'n mynd i gynhyrchu yn ffraeth iawn yn y cyfnod byr hwnnw. Tu allan i'r rhugwelloedd, does fawr iawn o weiriau sydd erbyn hyn yn medru cynnig llawer iawn i amaethwyr. Yr unig un falle fydde y Rhonwellt neu Timothy fydde yn bendant ar ffermydd defed, ar ffermydd Cigeidion, yn medru cyfrannu at ansawdd y bwyd y bydde'r anifeiliaid yn ei bori. Maen nhw'n tueddu i gadw yn ddeiliog, yn hwyrach i mewn i'r haf, ac felly maen nhw'n cadw i cynnwys o ynni, yn cadw i cynnwys o brotein. Maen nhw hefyd yn cadw'n wyrdd yn yr Hydref a'r Gia, sydd eto'n ei gwneud nhw'n ddianiadol i ffermydd defed yn enwedig. Felly mae Rhonwellt efallai yn mynd i fod yn un o'r rhai fydden ni ystyried. Ond i ffermydd llaeth, mae bron a bod yn wahanol fathau o rhugwellt a dyna'r stori sydd yn mynd i barhau cyn belled y gwelwn ni. Ar ben hynny'r reswm mae meillion yn mynd i chwarae rhan bwysicach dwi'n ystyried fel mae amser yn mynd yn ei flaen. Ar y foment, dydy ffermwyr yn y wlad yma ddim ar y cyfan yn medru cael dim allan o'r meillion yma i gymharu â'r potensial. Mae meillion yn blanhigion neu'n blanhigyn o ansawdd arbennig o uchel. Maen nhw'n mynd i gynnwys mwy o ynni, maen nhw'n cynnwys mwy o brotein, maen nhw'n cynnwys mwy o maetholion eraill na unrhyw laswell i bob pwrpas. Ac ar ben hynny wrth reswm maen nhw'n medru cyfrannu nitrogen. Maen nhw'n medru ffixio'r nitrogen yma o'r aer ac maen nhw felly yn gallu gwneud i fyny am nitrogen fydde fel arall yn gorfod dod allan o'r cwdyn neu allan o'r dom neu'r slurry fyddech chi'n ei deunu ar y tir. Ac mae'n rhaid felly ni ystyried y rôl maen nhw'n medru chwarae. Byddwn ni'n dweud mae meillion gwyn sydd yn mynd i fod yn fwyaf perthnasol i'r rhan fwyaf ffermwyr achos mae gwahanol fathau, y dail bach, y dail mwy, bydde yn siwtio pori ac yn siwtio torri ac felly wrth reswm maen nhw'n cynnig hyblygrwydd yn y math hynny o reolaeth porfa ond mae hefyd meillion coch yn chwarae rhan fawr iawn yn enwedig ymysg porfau tymor byr sydd mynd i gael eu torri yn silwer. Maen nhw'n mynd i barhau am falle 2-4 blynedd ac maen nhw'n mynd i ymateb yn dda iawn i gael eu torri yn achlysurol yn lle cael eu pori yn rheolaidd fel y bydde y meillion gwyn yn ei wneud.